Yeah, Kalfa. Yeah, level coming in Fali. La full cover low Ofanga. Luang la Fakakai. Koi Fakakai awa will live fully koi fully the shooting range. Yeah, low fangala. Finally, Shakipo yese se kukau se pulkasi kukum ya fayele ya wale ya umalo makala yang fufule kamale okay kwa le kamale fulwele le fang le prefalile fulle kamale kilo lalu falei le kamale klipa ia ngau afoi ngau le safulu pukasi ofira kamale ya umanga na full kamale ngale okay papo malale mafanga kala ko nga full falle yeah but anyway hello yo me diving gears here ke modway sami fangale kama kelele kalway fangai kangoluma mangu kele ya fulai le fangala ya kamale esmai le fangale le lo fanga magai le kamale ilunga le fanga idea ese kemiong fangal kamale ale le o fanga markeni le ngau le fangalo ale le makale upul maka le problem ko fa sefe kamal alanga le mama ile ko ile mga miao le fa mama inga alo kolu oval kamal le skemi o kalway fanga so dia okay ai po se po
sa ilo si kay pengalay lo pa mafai masoong alay o may si kay mi o kalway si kay awa mo pisi ngalwanga ngalwanga fo ya kele foi le seu o mi o kaka que uma io o sefele kamale ai eu i o vafe o kasi kongui o que la kwa kolingi o le ai Melango no kolingi nei e soinga o kamaia kol se fulu o kamaia no whangalalo i le gun range ia o le afulea le se fulu mika ai ma kamaia palulu fai foi o ngā kokongu au pulu lea ke mingo o se fesuia i lo kukau usau lea lako whapea usau le fesuia i pea sui whapea ngā vavea le ngā le kongi i lalo lafo e kongu na awe lalo kasi le whanga lalo me ngā wo misi le kasi ya as I was saying clean the barrel so we go down we clean down the barrel and we'll a bit of lube. I use Q-tip, which is not really recommended, but I do anyway. But instead you swap over and use this little bugger. Just put a little bit of lubricant in, and this here will clean the barrel. A little bit of lubricant in it, just to allow for a nice clean shutdown range. Then we'll just put it together. There's a woman from Mama Kamala who got pony for late. And we'll fear from Mama. Fangalele o fika malika. Fika ami malika e fanga Kamala au Skaliam do Pelkangia esse era com side arms. Yeah, low cool safety, low leg. Yeah, low mga from low ready.